大家好, it's me Elena. Today we will learn the topic about sports. If this video helps you a lot, please kindly give us a like and support and share it with your friends. Thank you. Now, let's start. 这是什么？这是什么？ What's this? 这是橄榄球。这是橄榄球。这是篮球吗？这是篮球吗？是的，这是篮球。是的，这是篮球。这是篮球吗？这是篮球吗？ Is this basketball? 不，这不是篮球，这是足球。No, it's not basketball. It's soccer. 不，这不是篮球，这是足球。这是什么？这是什么？这是网球。这是网球。这是什么？这是什么？这是羽毛球。这是羽毛球。这是网球吗？这是网球吗？ Is this tennis? 不，这不是网球，这是曲棍球。No, it's not tennis. It's hockey. 不，这不是网球，这是曲棍球。这是什么？这是什么？这是棒球。这是棒球。这是什么？这是什么？这是高尔夫球。这是高尔夫球。这是高尔夫球吗？这是高尔夫球吗？ Is this golf? 不，这不是高尔夫球，这是台球。No, it's not golf. It's cue sports. 不，这不是高尔夫球，这是台球。Okay. If you still have any questions or any new words you want to learn, welcome to leave me a comment. For more information, you can check on our website or Facebook page. See you next time. 再见。